Nukhungo biyal, hasteo samung kwrwini bagwi phatar hasteo thangwi samung khlainani thangwi nogo kiphilwi manliya. Corona positive manjagwi Chennai ni kwrwngsa saknai nogo kwlaijak Tripura hasteni khoroksa Tiprasa takhuk mung Subrata Debbarma. Mungiakami RD block bai khopjak Uttor Maharanipur ADC village Ashram Kopra kamio tongnai khoroksa Tiprasa Subrata Debbarma, umor 34, bupha Rajmohan Debbarma, Chennai saknai nogo kwlaijak, nogo kiphilwi manliya corona positive manjagwi. Kamio samung humung kwrwngma bai nukhungo biyal nugwi phatar haste Chennai o thangkha. Aro thangwi samung khlaiwi rang ajima bai nukhung pusi tongjakmani. Phiya hayung mariwi corona virus tei lockdown wngma bai samung humung bebak mwthakjagwi thangkha. Baksa hasteo kiphilwi phaiwi mankha, baksa kiphilwi manliya. Abo hai kheno bisisa romwi samung khlaimani yagulo achomsa COVID-19 haphang ha kotoro kolopma bai lockdown wngwi yago samung humung kwrwi wngtwi rang puisa bo kwrwi wngkha. Yago rang puisa paimani jorao no hasteni takhuk Subrata Debbarma corona positive manjakha Chennai o. Sal kolok romwi sak hamya wngmani yagulo thangnai June talni puila salmario positive hwnwi report phaikha. Tabuk takhuk nogo phaina muchungo bo phaiwi manliya. Nukhungni borokrokno koi horwi tongo bono nahardi hwnwi. Chennai o bwta Subrata Debbarmani tong halok bahai kokthumni bisingtwi sawi khwna rwkha buphayung Priyobrata Debbarma. Ani dara Subrata Debbarma, bo bisa swkangno Chennai o samung khaina thangjakmani. Nogo rang puisa kwrwi wngjak bai bachwi bo sak hamjaya wngwi bai cherai bo pori tongo. Aboni bagwi bisa swkangno bo Chennai o kam khaina thangjakmani. Hwnkhe tabuk wng tongma bai bo tini oro Chennai o tini lumui ya kunui sak kosto wngwi tabuk Chennai Chengalpattu hospital o kwlaijak. Onek din wngkha bo lumui ah jaga mai mui chai maya wngwi erpore hospital o borti khaikha. Borti khaimani pore bo erpore kunu chikitsa wngwi tongo, borti khaiwi kunu wngya. Erpore Robbar dino, Shonibar dino admission khaijago. Shonibar, bo Shonibar bwswk tarik khlai? Shonibar 30 May Shonibar. Erpore Robbar dino 31 May, a dino sapung tei hopung kuno kwrwi, ahaino bed sheet o ahaino tonijak kha. Tonijakma pore a dino kuno report wngya kho a dino. Erpore ekdom sombarni ekdom Robbar hor wngwi ekdom aisugo, aphuru ano phone khai rw. Ano naphaikha de hinwi. Khorang baksa khai hinano abo mane joliwi kok sao hinwi. Hinwi ba sas kosto ni bai bo kok se pepelai manliya. Amtwi khe kok sakha, sas thaisa thaisa khe kok sao. Sabo naphai de hinwi sao? Ano naphai de hinwi saharo, ano saharo. Sabo na sabsa? Da sikon, ani dara Subroto ano naphai de hinwi saharo phone khaiwi. Erpore ang tongmaliya, loge loge no muktwi phuri phuri kwlaiwi loge loge no video call khaikha. Video call khaimani pore nukha je bini kok saimaya ahaino mokol philik philik ayang waisa ayang waisa amung si mang totra romo abo romo khai tongnajakha bo. Tongmaliya ang ma kapkha nugwi. Erpore hwnkhe ang nogo saharkha, nogo saharmani pore khe ang phaikha. Sai abo sabaikha. Erpore khai prai a dino positive mane report wngna naimani no report ongkhornai hinwi khwnao 9ta somoi, phiya ba prai 12ta laiwi report wngkha, chwng khwnai mankha je positive hinwi chwng khwnai mankha. Positive mane tamo positive? Corona virus positive hinwi chwng khwnai mankha aroni phaikhe. Khobor sobaikha chini oro. Hwnkhe erpore hwnkhe ano mane bongni khoroksa samung khoroksa ano saharo khamkhano phaidi phaidi hinwi. Hwnkhe ang bo thangnani bagwi chaitokha, chaitokma bisingtwi ang bo thangmaliya yango lockdown tei bari rwma bagwi. Aboni pore hwnkhe thangnani bagwi chaitokma ang thangmaliya, hwnkhe darok tai chikon khe ang teibo saharma rikha, ang phai tongo, phai tongo hinwi. Hwnkhe bobo tai chikon bo ani kok khwnawi khatung khaja wngjagwi bini dolono sai tongkho. Ani nokni borok phai tongo ano naphaina bagwi hinwi. Erpore aboni pore hwnkhe nokni borokno phone khaikha, nokni borokno phone khaimani yagulo hwnkhe ang ani khorang teha khwnajak taini dino hwnkhe ani khorang khwnama loge loge no kap tongjak loge loge no mane phailiya hinwi khakai tongmani, ang thanai hinwi khakai tongmani bo. Ang thangmaliya hinwi khakai tongkha. Tabuk sak jora twi nini dara o je sakham nogo kwlaimani Chennai sakham nogo sal bwswk rok kai tongkha? thanai sombar, mane 1 tarik June, a dini simi positive hinwi sajakma bai, tini bai, tini 4 tarik wng tongkha. Aboni swkang no wngjak, phiya ba je positive wngmani hwnkhe June mas ni 1 tarik ni simi report wngkha. Iko tabuk bo susto wngya kho, tabuk aheng sas kosto wngwi aro no Chennai hospital o kwlaijak. Hinkhe nwng tabuk haste haphang yakhai ba chini Tribal Welfare Minister borokno bobo hairok kok kwcharna muchung tei nwng bobo hairok sana muchung? Tabukni je haste haphang, BJP plus IPFT alliance sorkar, borokno bo ang belai khe koina muchungo je ani darano mane jesa jai jai khai mane chubawi sorkar mane tabukni je haphangni hoite chubachu bai ako bai ani dara bo mane hamwi yaphano kiphilna bagwi ang chubachu sanjago. Bishes kore specialist, chini Tribal Welfare Minister, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no bo ang belai khe koina muchungo. Tei ang chini borom gwnang NC Debbarma, ang bini nokhlani amchaini no borok khoroksa, ang bo bini amchaini no, Mohanpur amchaini no ang bo bini nokhlani no borok. Aboni bagwi ang teibo bono bo koina muchungo je ani darano jai jai khai nairwya hwnwi sahalai minister level hoite naijakya hwnwi kaham kwrwng khai ani dara nogo kiphilwi phaina wngthun. Ang abono koina muchungo haste haphang thani. Hwnkhe nwng lukurokno bo hai koimung narwkna muchung? Lukurokno koina muchungo je jotono no yakung yak chana swkang sap sutra khai tongna bagwi, bishes kore sanitizer rok use khaiya hwnwi yak bar bar sabun bo suya hwnwi tongna wngthun jotono kaham kwrwng khai. Tei jara 10 bosorni jara niche kom borok ta nongkhorthun, aboni pore jara 60 bosorni borok rok bo ta nongkhorthun, jara tamo sanai, jara pregnancy rok bo borok bo ta nongkhorthun, tamo hinkhe abo government se rules khaijak ba ang bo nukha, hwnkhe ang bo teisa ma saiphiro je government ni ja ja je digra rules khaimani abono jotono follow khaiwi tongna wngthun, jotono nogo churuk phai tongna wngthun, lockdown jotono khachung khajak khe manwi tongna wngthun, obono ang koina muchungo lukurok wngthun. Nukhung tei buphayungni koimung wngkha Tripura haste haphang borokno chubathun hwnwi. Abono karwibo Tiprasa montri Mebar Kumar Jamatia tei NC Debbarmano bo koi horwi tongo, bwtano nogo tubuthanibo chubajadi hwnwi. Tabuk nukjaknai wngkha haste haphang tei Tiprasa montri rok bwswk jora twi chubano, aboni phaisingno mokol lokjak nukhungni borok rok tei amchaini borok rok.